Wetin be this one? I hear say if you come Port Harcourt, any amount wey you carry enter Port Harcourt, you go use am make business, you go use am make business, get plot fee, do whatever you want to do. My own, since wey I come, since wey I come, I no fit, even the small 50,000 wey I carry come don finish. Na like this, na like this other people dey take blow. No, abeg make I go back to my village. Make I go back Akwa Ibom. I don tire. Happiness! I don tire, abeg. Why are you rushing to release the bag? Chai. My dear, me I don tire o. I don tire, I dey go back village. Wetin happen? Okay. I hear say if you come Port Harcourt, say you go make am. No be wetin I hear, now I come see so. Eh? The small 50,000 wey I carry come, say make I come use do business. The 50,000 don finish. Just like that? Just like that. Why e no go finish? Sanitation go come, you go give am. Obiekpo go come, you go give am. Sweetheart dem go come to collect their own money. The one wey pain me pass, after when dem don collect, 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 e come remain only 10,000 naira. I say make I use this 10,000 naira manage my life. My sister, I start POS o. Hey, you know say this one now, dem come again, come serve me paper. Say I go pay 70,000, 7,000. Na wow. Now, if I pay this 7,000 out of 10,000, how much remain? No be 3,000? I no dey do again. I no dey stay for Port Harcourt again. I wan go. I wan go back. I wan go because me, I no go fit trek. You see this slippers wey I wear? E dey pain my leg. I no go fit from here trek go reach village. Make I kukuma carry this 10,000 naira go back Akwa Ibom go say at least if I go there, I go chop free food there. I don tire. I no dey do business again. I bin think say the way I dey hear that time say if you enter Port Harcourt, if you enter Port Harcourt, you go blow. All my mind, I think say I go blow like kelele one transformer. Boom! Jesus! Eh? Since then, I never blow. Blow, I no see. My money don finish. I dey go. I dey go. Okay na. Bye bye, safe journey, yeah?